kõik on masinad, masinad, asfalt, masinad. Inimese psüühika ei kannata seda negatiivse informatsiooni rohkust. Tänases õhtulehes on pilt Pärnu lapsest, Pärnus olevast poisist, kes tuli haiglasse viia, kuna iga päev ta vaatas televiisorist maailma lõpufilme. Aitäh esivanematele, kes on seda ilusat maad Eesti kaitsnud, kõikidele nendele hingedele, kes on armastusega maa peal elanud, kes on loodust kui Jumala loomingut austanud ja armastanud. Vaat see on hea, et te täna tulite. Niisugusel päeval, kus oodati maailma lõppu, oli ju neid tõesti, kes seda väga tõsiselt võtsid ja mõnes mõttes toimubki. Midagi lõpeb, aga lõpeb see, millel ei ole seost taevaga, millel ei ole seost vaimuga. Inimese hing vajab rõõmuks ilu. Lõpp ei ole elul, elu on igavene, hing on igavene, sest inimene on loodud Jumala nägu. Õnnistatud on meie Jumal igal ajal, nüüd ja ikka ja igavesti. Nüüd 20. sajandi algus, 19. lõpp, kui rahvaluulet koguti, siis juba see taliharja mõist oli tuhmunud. Ja nii nagu ikka kirikukalendri tähtpäevad võtavad endale paganlike tähtpäevade jõu ja saavad oma uue sisu, siis siin on ka Tõnise päev, siis 17. jaanuar on see oluline, mida peetakse, et siis keerab ka aruubesast teise külje, hakkab teist käppa imema. Siis on see, et talveselg saab murtud, päikesel keeratakse teine pool peale, tähendab siga hakkab päeva paistma, öeldakse Lõuna-Eestis või kõrva paistma. Siga saab juba päikest, ühesõnaga see pidi olema siis niisugune õnnelik aeg. Tõnise päev on siis selle poolest oluline, et vaadatakse, kas söögikraami jätkub. Kevadel on ju veel, et kas midagi võtta ei ole. Siis öeldakse, et kaks osa inimese toitu ja üks osa loomatoitu peab veel alles olema. Et see on siis see orientiir ja piirikoht jälle. Kui mehed läksid kõrtsiga Tõnise päevalega, siis vanasti jäetud meelt lahutamata. Seal on siis tehtud ka niisugust vigurit, et saadetakse lapsed välja vaatama. Vaadake, Tõnise päev on tare harja peal juba. Ühesõnaga, et see taliharja päev on siis tare harja peal. Niisugune mugandus ja lapsed lähevad siis vaatavad, ei mitte midagi olnud. Ja siis virutatakse kepiga vastu seina kõvasti või malakaga. Pauk käis, nagu oleks pakane väljas paukunud. Ja nüüd on talve selg murtud ja vaat siis lähevadki need mehed talve selga murdma sinna kõrtsi. Tõnise päev, no see on Püha Antoniuse mälestuspäev, siin naistele eriti ei ole asja kõrtsi olnud, aga hakkati juba siis tellima suveks endale sulased ja tüdrukuid ja siis tehti liiku ja räägiti kõrtsis need, ega see ei olnud ju ainult joomakoht, see oli ka nõupidamise koht ja kokkusaamise koht, juttu vestmise koht, uudiste rääkimise koht. Nii et Tõnise päev on olnud sellise tähendusega. No näiteks Tõnise päeval ei tohi kedrata, et siis see ketrus nagu puistab õhku mingisugused halbu jõude või noh, see tiirlemine niisugune keerlemine, et siis hakkavad seal hakkab pearingi käima või igade soolikad lähevad keerdu või igasugust sellised põhjendusi, tähendab analoogia on jälle mängus siin. Nii et selliseid uskumusi on nende päevadega väga palju ja siis ongi, et kui sa valesti käitud, näiteks sellel päeval kedrat, isegi kinni tuli katta see vakk kasvõi, et näha ka teda ei oleks.
et kui sa valesti käitud, siis ongi pahasti ja katsu, kuidas abi saad. Nii et peeti nendest tingimustest väga kinni, anti neid lihtsalt suust suhu edasi vanematele ja noorematele suurperedes ja nende vastu ei tohtinud eksida, sest keegi ei sooju endale halba. Kevadem kolm märki kujutavad endast inimese perioodi, kus ta on ema kõhus, on loote aeg, on embrion. Inimene on ema kõhus, ta on emaga üks organism füüsiliselt ja vähi aeg, mis algab suvise pööripäevaga, on vähk. Suvemärgid on vähk, lõvi ja neitsinad on kõige perekondlikumad, neil on kõige rohkem lapsi. Ja laps on siis identne, ühtne, ehk inimene on üks, mitte ainult oma emaga üks, vaid terve familiiga, perega, majaga. Seal on ju ka veel vanaisa, vaname ja koerad ja kassid. Ja... Vaat kui jäär, kevade esimene punkt kujutab viljastumise momenti, see on esimene sünd. Vähk kujutab inimese lapse sündi ema ihust välja. Siis kaal sügise algus sümboliseerib ja räägib ja kujutab inimese sündi papa mamma kodust välja ühiskonda ja see toimub abiellumisega. Kaalud on abielu, skorpion on kokku kasvamine. Tule. Kaalud väga kergesti arvuvad, mitte alad. Sellepärast neil on suured raskused abiellumisega, sest no, nii palju on ilusaid inimesi, kellest see võib arvuda. No, kus sa siis on? Sellepärast nad kaaluvad väga kaua. Mehed, pidage meeles, kui te meeldite skorpioni naisele, siis see on suur tunnustus teile, sest skorpioni naine ei vaata und sansakaid. Sest skorpioni naine tahab, et ta homme on rikkam kui täna, et ta homme on targem kui täna, et ta homme on ilusam kui täna. Ja ta valib omale just selle mehe, kes talle kõike seda pakub. Ta tahab saada suuremaks, võimsamaks, aga sa saad seda siis, kui sa paned leivad ühte kappi. Aga see tähendab, et ka ihud ühte kappi, tunded ühte kappi, mõtted ühte kappi. Ja siis sa oled suurem. Mees, naine on üks tervik. Ja siis tuled, lapsed on ka üks tervika, skorpion on ka surmamärk. Võib-olla jürka lõhn Marile ei meeldi, tema elutunnetus ei meeldi, maailma tarusamine ei meeldi või muud asjad, nad lähevad lahku. Kuule, sul on külm, tule siia lähemale. Ära külmeta, pärast mina vastustan. Kui inimene usub millessegi, siis ikka juhtub, et midagi läheb täide. See kinnitab tema uskumust, ta räägib seda teistele, neid nimetatakse memoraatideks, mis mu endaga juhtus, mis mu sugulasega juhtus, räägitakse edasi. Ja nii ei kauna traditsioonist ja siin, nii nad võivad püsida tõesti mitmeid inimpõlve ja lähevad jälle edasi. Pikkuse järgi tohi jalutada, siis keskmisel läheb halvasti. Postist ei tohi teine teiselt poolt mööda minna, sõbrannad lähevad riidu ja nii edasi ja nii edasi. Neid on nii palju, aga nad teevad meie elu huvitavamaks. Lääne-Euroopas koputamised, kui midagi oli, aga meil on kolm korda sülitamised. Niisugused on kõik, mis ma ütlesin, eks ole. Et niimoodi ei tohiks teha. Ma olen kaua aega teinud niimoodi, et kevadel võtan linnu petted selleks, et lind ei saaks ära petta, tähendab siis sul läheb suvel halvasti. No liblika nägemine kevadel, ikkagi kui näed niisugust kutset liblikat, kuldne suvi, kõik hästi ja see annab inimesele natuke enese sisendust, kas usuta või ei. Kuigi sa ei ole emausklik nagu halvas mõttes öelda, tegelikult on usult kõik ühesugused, ei ole siin ega ühte kui teist. No vaat ja hammas kilgile, eks ole, tänapäeval, kui on ikka niisugune ahi nagu meil siin on olemas, seal ahi otsas on hambaid küll ja küll. Laste omi ja lapse laste omi. Seal on niimoodi, et kilk, ma annan sulle luuamba, anna mulle raudhammas, aga see on kunagine kolde haldjas.
Ja kui me võtame nüüd Rõuge ja Setu ja see kant, siis seal on viruskundra, tal on oma nimetuski, see on siis viruses olev see olend, kellele visatakse see ja tema annab sulle siis raudhamba. Ja nii et noh, kuigi palju on maagilist nendes igapäevase elukommetes ikka sees ilma, et me seda tähele paneksime. Muidugi ümber põllu kõndimine, mis on meil ida Eesti poole peal, kus kõnnitakse, sa võid isegi teise põllu tulu ära võtta niimoodi, pistad seal rukki kõrsi omale põue ja rukki päid ja viid koju ja oma põllu õnneks. Aga piiramine on üldse selline võtte, jälle maagiline võtte, mida on kasutatud väga paljud rahvaste traditsioonis ja on sama tähenduslik. Kui ikka kägu tuli maja juurde kukkuma, mõni vana inimene suurperes ikka oli, kes aasta või kahe või kolme jooksul lahkus siit ilmast ja ongi nii, kägu tuli kutsuma, lind tuleb maja juurde ja see läks täide. Ja igasugused ended ja siit tuleb see ennetesse uskumine, igasugused looduse märgid, mis on, igasugused taevamärgid. Nii, me oleme siin maagilises haldja ringis, kus on kõik universumi eri tasandite energiat alla tulnud. Ja meie isiklik aura ühineb sellega ja me saame ühtsustunde terve universumiga. Me oleme üks osa sellest ja ometi ka üks tervik. Kalad võid olla teel pühadusele. Nende eesmärk on, et hing, inimhing ühineb jumaliku vaimuga ja tema hing muutub briljandiks, teemandiks. Ja siis tal ei ole vaja tagasi tulla, kehastuda enam maa peale. Aga temast Ta võib muutuda joodikuks, sopajoodikuks, narkomaaniks, kui Gorbatšov, 2. märts, sa ole. Minu sulfa on kala. Sulfal on sünnipäev 24. veebruar, kogu Eesti vabariik peab. Lipud on üleval. Ja Kaljukits on sündin isaks. See on meie president Toomas Hendrik Ilves. 26. detsembril on tal sünnipäev. Ta on Mao aastal, tal väga tähtis aasta. Ja vaad sügise märgid Kaal, Skorpion ja Ambur. Ambur on ülikool. Ülikooli põhifakulteedid on teoloogia, jurisprudentsia, meditsiin ja filosoofia. On Jupiter, et nemad päästavad, et anda maailma vaadet mõista, kuhu me läheme. Hingest on, väest on, elust on püha pudru tänaseks päevaks tehtud. Ja rahvas, see pudru on teile. Oho. Sest ja rahvas sööb selle pudru energiat. Pööripäeva funktsioon, kui nüüd vaatame, millal need pööripäevad on kalendri järgi, mis meil seina peal on igas kodus, siis on ikkagi nii, et seal järel on mingisugune ristiusu sanktsioneeritud tähtpäev, mis võtab selle funktsiooni enda peale. Ja need on juba hoopis erinevad ja hoopis huvitavad. Näiteks kevadel on see sama vaastu maariapäev ja siin on tähtis, et vesi hakkab, jää hakkab sulama, lumi hakkab sulama ja vesi hakkab voolama. Nii et temperatuurid jõudmine 0 graadi peale. Ja siit on siis see, et kui kanamuna läheb posti otsas katki, külma ära võtab, siis tuleb 40 ööpäeva külma. Ja see on muidu nii venelastel kui sakslastel ka, see ei ole ainult eestlastel nii. Need ühesõnaga, et siis tuleb pikk ja külm kevad.
paastu maariapäevaga on niimoodi, et mis mulle väga meeldib, on niisugune ilus ütlemine on see, et 9 päeva loojub päike hange ja siis loojub 9 päeva vette ja siis veel 9 päeva ja siis hakkab maad kuivatama. Ühesõnaga, et see on niisugune pikk aeg, aga see paastu maaria või vise on see märk. See on see orientiir ja selle järgi me siis arvestame, kui kaugel kevad on, kas kevad on iline või varane. Ja paljud tähtpäevad ongi nii orientiiri mõistes, orientiiri tähendusega. Pööripäevadest kõige olulisem on ikkagi kevadine pööripäev, sellepärast, et me oleme põlluharja rahvas ja siis hakkab rohi kasvama, tähendab taimevegetatsioon on meie jaoks väga oluline. Aga kõikide meie pööripäevade kohta kehtib see uskumus, et kust poolt seal on tuul sellel päeval, sellelt poolelt jääb ta püsima. Ja kui on külmast kaarest, siis tuleb näiteks külmkevad või soekevad või nii edasi. Kui võtta majanduskalendrit kui sellist, siis siin on kõige olulisemad küll ikkagi suvine pööripäev ja talvine pööripäev ja aasta tegelikult jaotatakse 2,5 ja siin on hoopis märgiks mitte paastu maariapäev 25. märts kevadel, vaid jüripäev 23. aprill, sest et siis hakkab rohi kasvama. Ja sügisel mihklipäev, mis mõisade aegadest on juba jäänud niimoodi, et see oli siis kokkuvõtete päev ja saagid pidid salve saama. Muidugi me ei tohi unustada, et see on vana kalendri järgi. Kalendri triiv määrab selle ära. Need, praeguse järgi on umbes siis 13 päeva hiljem kõik. Nii et ja vahemärkuseks tuleb öelda seda, et kui me tahame nüüd võtta mingisugused päevaga seotud uskumusi ja hakkame täpselt sellel päeval nüüd vaatama, siis 1918 oli ju kalendrireform ja paljud asjad on paigast ära. Me räägime vana jüripäev, vana jaanipäev näiteks, vanad jõulud ja nende tähtpäevadega seoses on see vana ja uue vahetegemine täitsa olemas. Aga muidu võib ju lausa pahaks panna, et kuidas siis nii, et ilm ei ole ju veel nii kaugel, aga see on kõik selle kalendritriivi pärast, nii et need asjad on veidiks muutunud. Missugune oli Eesti oma õige, meie oma usk. See oma kultuuri tagaajamine on niivõrd oluline, et hakatakse puhastama kõigest muust. No mis meil siis ikka üle jääb, siis niimoodi, ilmselt jääb mingi 5-päevane nädal. Esmaspäev, teisipäev, kolmapäev, neljapäev ja siis on juba nädal täis või kuidas siis saab ja kuidas selle kuukalendriga, kuufaasidega on ja kõigega. Ja siis näiteks maausulistel on ju niimoodi, kus sa arvestad maailma algust, nendel on hoopis väga palju suurem, nendel on hoopis teine sündmus seal taga ja nemad võivad niimoodi teha, aga ja nemad võivad ka seda uskuda, sest see on niimoodi tinglik, aga me ei pea seda omaks võtma. Ja selle tõttu, ma tahaks, et oleks kõikidel oma vabadused selle vabalt, tehku kuidas arvavad. Pühitseme püha vee. Käed külge. Pühitseme sind, veeke, kes oled elu alus ja algus. Kes oled rakutasandil, kes oled maa sees, kelle peal on teadvus, tarkus, teadmised. Palvetame sinu puhtuse eest. Ole sa puhas.
No nii, kallid vaatajad. Soovin teile kõigile, kõigile eestimaalastele rõõmsat talve aega.